Malawi Today. Tathokoza kwambiri, Amalawi anzanga. Napanga chiganizo choti nkuyankhuleni lero kamba koti zinthu zina zachitika sabata latha lomweli. Lachiwiri lapitali pa 11 November, tsiku lomwe dziko lonse lapansi limalimbikitsa bata ndi mtendere pokumbukira Remembrance Day, nalandira kalata yochokera kwa Secretary General a Commonwealth ku London, wolemekezeka Shirley Botchwey, kunipempha kuti ndipite mdziko la Tanzania ngati kazembe wa iwowo nkukatsogolera ntchito yawo yolimbikitsa mtendere omwe unasokonekera popanga chisankho kumeneko. Mukalatamo, a Secretary General anafotokoza kuti chinawakomera kuti anipemphe kuti ndiwathandize pa ntchito imeneyi kamba ka chikhulupiriro chawo kuti ndili nkuthekera kolimbikitsa maufulu ndi mtendere wa m'mayiko 56 omwe ali mamembala a Commonwealth, ndipo dziko la Tanzania ndi limodzi la mamembala amenewa. Ndiye ntalandira uthengawu, nakambirana ndi a Peter Mutharika omwe ananilimbikitsa kuti nawo agwirizana nazo zoti ngwire ntchito imeneyi. Ndiye a Secretary General a Commonwealth iwo ndawayankha kuti ndine wokonzeka kugwira ntchito imeneyi ngati boma la Tanzania litavomereze kuti nthandizire mwaubale pa zomwe zikuchitika kumeneko. Kutero ku nukamba pano, timu yondipanga sapoti ya ntchito imeneyi kuchokera ku ofesi ya Secretary General wa Commonwealth ku London ikhala ikufika mu mzinda wa Dar es Salaam lero kuti alambule bwalo pokonzekera kuti nkakhale nawo pansi President Samia Suluhu Hassan nkukamba nawo pamodzi ndi ena za mmene tingachitire limodzi pobwezeretsa mtendere mdzikolo. Komano pozindikira kuti ntchito imeneyi yovuta, ndinachiona cha nzeru kuti nkupempheni nonse kuti mundiyikize m'mapemphero ndi ntchito imeneyi muyikize m'mapemphero, chifukwa kukhazikitsa mtendere mdziko sizitengera munthu mmodzi ayi, timatengeranso chisomo cha Mulungu ndi mafuno abwino anthu onse okonda mtendere. Ndipo pa dziko lapansi pano palibe anthu okonda mtendere koposa inu Amalawi. Umboni wa zimenezi ngosasowa. Padutsa miyezi 2 yokha chiponyereni voti kuno ku Malawi, zomwe nonse munapanga mwamtendere. Padutsa masiku 44 okha chisinthire boma, zomwe tonse tinapanga mwamtendere. Padutsa masiku 19 okha chisankhidwire wa pampando wa nyumba ya malamulo, zomwe aphungu athu anapanga mwamtendere. Komanso padutsa masiku 17 okha chitsegulire msonkhano wa nyumba ya malamulo, komwe apurezidenti athu alandiridwa mwamtendere, komanso komwe zokambirana zomwe zidakali mkati pano zikuchitika mwamtendere. Ndiye mchikhulupiriro changa kuti mtundu wathu ngati Amalawi ndi umodzi umene kuti dziko lathu lipatsidwe ulemu pa dziko lonse lapansi posunga mtendere pakati pathu komanso ndi maiko ena otizungulira. Ndipo nzosakayikitsa Kuti zimenezi sizikadakhala zili choncho, kana zikadapanda kukhala choncho, a Secretary General wa Commonwealth sakadapanga chiganizo choti pa maiko onse 56 omwe ali ndi mamembala awo, ntchito yokalimbikitsa mtendere ku Tanzania itsogoledwe ndi Mmalawi. Ndiye lero ndimati nkuthokozeni nonse poonetsa chitsanzo chabwino posunga mtendere kuyambira nthawi yomwe munaponya voti kufikira lero. Mwapadera nikuthokozeni anthu oposa 1.7 million omwe mudandivotera kolingana ndi ripoti limene adanena pa Malawi Electoral Commission, chifukwa chondimvera ntakupemphani kuti tisunge mtendere wa dziko lathu povomereza zimene adalengeza Malawi Electoral Commission kuti ifeyo taluza. Ngakhale kuluza kumeneku kumapweteka ndipo kwakupwetekani mpaka nakukada kupwetekani, ndikuthokozeni kuti mukadapitiriza kusunga mtendere, ndipo ndikukupemphani kuti musasiye kutero, makamaka pamasungidwe a ubale wathu mchipani chathu. Ndikukupemphani izi chifukwa tisanayambe kuchita kufunikira kuti Amalawi ayambenso kutikhulupirira, nkofunika kuti ife anu ake tikonze chikhulupiriro chathu pa wina ndi mnzake tokhatokha. Komanso kukonza kumeneku kukhala kovuta ndipo kutenga nthawi yayitali ngati sitiyamba ndi ife kulimbikitsa kapena kulimbikitsana kuti tisatenge nawo gawo pa mchitidwe okhadzulana tokhatokha, zomwe ndi chiopsezo chopitiriza kufola chipani chathu chokondedwachi. Tilimbikitsane pozindikira kuti zomwe tikumachitana tokhatokha mu nyengo yowawa ngati ino ndi chizindikiro kwa Amalawi onse, powaonetsera poyera ngati tili ndi kuthekera kosamala ululu wa anzathu kapena ayi, timangokangalika kapena kulabadira za ululu umene tokha tili kumva wathu tokhatokha. Ndiye tikhoza kumaona ngati tikukonza potemana tokhatokha, osadziwa kuti m'maso mwa Amalawi tikunka tikuchionongera mbiri chipani chathu. Ineyo mwakuona kwanga, ululu omwe tili nawo ngati chipani ndi mayeso ochoka kwa Chauta kuti aone okha ngati tili